שרייבן אז אין א מינוט קען מען 200 אויף די צייט זאגט ער 200 ווערטער. די שאלה וואס טוט זיך ווען מען לערנט בעיון. יא, שוין געענטפערט. קומט אויס א גרעסערע מלאך, איז אפשר אסאך קליינע מלאכים איז דא פון די בקיאות, אבער פון די עיון קומט ארויס איין גרויסע מלאך וואס קען. שלינגט זיי איין. אה, ר' דוד באראן האט אזוי געזאגט, נישט לאנג געווען. טראכט ארויס פון מויל, עס מאכט נישט אזא מושג ווי אדער. איך ווייס נישט ווי עס.